people, I greet una with time wey you watch my video. As una know, na Edo State Market Blog. People, I dey greet una very well with time wey you watch my video. As una know, na Edo State Market Blog. We dey again and again. We dey Usabu store, Usabu wedding company. Na there we dey again. I believe say many of una know Usabu very well. I greet una for Europe, for America, for Asia, for Africa. I greet una well well with time wey you watch this video. Abeg, if na first time you dey see me, if na first time you dey visit Edo Market Blog, abeg do well make you subscribe, press the like button and comment, share this video. I want to use this opportunity to beg you, our Facebook page dey alive, healthy. Abeg, make you go our Facebook page, make you dey share our videos, make you dey follow us for Facebook page, Edo State Market Blog. I greet you once again. May God bless you with the time wey you dey watch this video. Like I talk am, we dey Usabu shop. Usabu dey do gate, dey do Stanley tank, dey do a lot of things concerning iron. Na Usabu dey do. Need tell, name anything, na Usabu dey do. I beg you, make you sit down as we dey follow Usabu talk concerning gate matter. Make you press the subscribe button. Many of una know Usabu very well. Una don patronize Usabu. Una don do gate for Usabu hand. Una don show Usabu love so many times. Usabu don go una side, go work for una. Usabu don dey news to una. Especially, I wan thank una for the love una dey show Usabu. I wan thank una well well. And I pray make God bless una. As una see money to give Usabu, una house, una see money to build more more house. In the name of Jesus. Sit down as I carry una around Usabu store. Tell una how gate dey be this period. Okay, like this now, we dey with Usabu now. If you watch now, we get different different gate here. On the top first, we get different different gate here. This here, we get standing tank here. So then, get standing tank here. We get on that gate here. We get, come front. We get other gate here. See, so we got that gate here, fine, fine gate. Come, show them the gate. That gate you want show them. Come, release your wire. Release one. Okay, show them the gate. See am, na Usabu do all this gate. You see am, so abeg make you carry your chair, sit down. As I wan show una all the old gate wey Usabu dey do for a company. See gate. You see gate. So na Usabu do all this gate. All one na pure wrought iron gate. So I dey Usabu store for Airport Road like this now for Ogun side. Na there e for dey do all this gate. Abeg make you patronize am, make you give am work. So all these gate get their various price, but I no go talk all these things. I just wan show una the gate first before I invite Usabu make he come follow me talk for this gate matter. Usabu like this now, normally na tradition, you go greet una, greet una first. Oga, what up, sir? My brother, I greet you, lovely. You don tey wey we see you for Edo Market Blog. People dey miss you. They miss you. They miss you. You go greet them well well. I really Celebrating weather. My brother, I greet all of una. All my fans, my clients, my all people wey dey give me work. I greet una. Una do well. God bless una. The way una take dey support us, support the company. God go reward all of una in Jesus' name. I no go see sickness for una life o. Na good good thing I go dey see. Amen. Greet una. So Usabu don pray for una. This time so say una see more money to give am job. Una dey build that, build that job house. So how wedding dey be now? E don tey wey dem hear from you. How that gate don change though? Dem no know whether standing tank don change. Dem no know. First of all, I wan make you specially thank those wey give you job recently. Baba, I really thank all of them. All of them wey give me work, man. So many of them, they many. If I say me, I dey count am, we go fit count am now till tomorrow, e no go gree finish. All of them wey really give me work, na God go bless all of una. Both who dey call me o, dey advise me o, na God go bless una. We are still with Oga Usabu like this now, so we dey his shop like this now. I come his store, I see different type of gates, new gates, wrought iron gates. I see Stanley tank, as in things don change. Me wan specially thank una for the love una support am, una dey support this guy until e reach this level wey e dey like this now. So I want to beg una, una continue dey give am job, una continue dey refer am. You understand me? So he still tell me say abeg o, he no disappoint una, he go dey try his best. So make sure you give una una work. So how gate dey be now? For how work dey be now? About the work, we thank God for everything. The work dey go well small small. We dey do am small small. Even the price of the gate never still change. As far as say me never see change, the price go still remain. So, yeah, I mean, so even though material don go up, but I still dey continue to dey try my best for our customer. Na so, Baba, the gate wey dey where I see dey. You know say some of them, if you see here now, round all the gate wey I get here now, so many of them dey call me, dey say, "Ah, why you no dey get quality gate?" Some people dey post wrought iron gate, this one, royal gate, mature, mature gate. Now I say, "No wahala." Now we still start to reproduce all these gates so that we get so many sample here today. They go really see all the sample wey we get here. No be child play. So that make dem still know say, ah, the work wey we dey give this guy, this man, no be say dey use the money take dey chop. The money dey still, e still dey use am take dey invest. I say, hear me, so some people dey like other kind thing. They say, "Ah, that welder wey we dey give work that time, e no even dey progress, e no even dey move forward." Make dem still see am now say money wey dem still dey give us, the small small thing wey we dey see for inside, we dey gather am still dey produce for ground. So that anyone wey just come here say, "Ah, he like this one o," if he just point am, we talk, we carry am go, go deliver am for am, fix am. Na him, Baba. For the message say, they say him dey happy, say him dey successful because of una. Na him just talk so. He say as una dey give am money, him dey upgrade. Na him dey use am meet so, and he just tell us say the truth, say na una make am dey up like this so. So once again, I happy for this thing wey he talk. You understand me? So I beg una, una no leave am. Una continue to dey support am. Una keep on show am love. So na Edo State Market Blog. Oga, you ready to work this period? Baba, we ready gidigba, we ready kampe, we wan work. Ah, if dem say we no wan work, my brother, we for no dey do all this kind thing na. I dey hear me so. We wan work, we wan work, we wan work, we wan dey, as we dey do the work, people dey see am, na im be our joy. No be about the money. Sometimes I know say money still dey dey o, but if you dey do something, people dey patronize you, people dey praise you, people dey comment say, "Ah, this guy dey try." Na im be the happiness wey still dey for this life now. Because new people dey watch you now from this platform. New people don dey watch you from different country. They dey watch you. They say, "Ah, who be this man? This man don, who be this guy? They no know you before." I wan make you introduce yourself to them again. Because I know say you get old people dey watch you before, wey don give you work. New people dey watch you, don't know you, but introduce yourself and tell them wetin you dey do. Baba, my name never still change, and I believe say one day, one day, no go still change. You hear me so? My name na Osarobo. I say, you hear me so? Na me be the Osabo. Oh, if once you see the jacket, na you know say na me. I say, you hear me so? We no be two wey dey wear the jacket. I fit tell you that one. Why some people, this jacket, na dem take know me, Osabo. Na here, Osabo Welding Construction Company. Na the original, na we dey give them. So, what you dey do? What you dey do? Baba, so many things wey we dey do here o. So many things wey we dey do here. If I say make we dey count am, Baba, we go count tire. We dey do decking, we dey do parapet, we dey do lintel, I mean, we dey do bridge, we dey do standing tank, we dey do protector, we dey do gate, we dey do all this burglary, we dey do handrail, we dey do so many things, so many, so many wey we dey do here. Na im we dey do here. Take us on a tour, make we see your gate. Make we start for outside there. Dey with us. Okay, show us your gates, and their names of the gates. Just. Baba, this one na giant gate. This one na 15 feet gate. You see am so? If you see all this gate now, all throughout of everything, na quality material, na 12 mm material. You see am so? Wetin I see for the thing, some people, I dey hear me so, no be wetin dem dey pay for, no be dem dey give them. For here, we no dey do am. Na wetin you dey pay for, na we dey give you. Na this one dem dey call royal gate. Fancy royal gate. Na be this one. Fancy royal gate. This one na how much now? My brother, this one there. How much one? This one na one one. 1.1 million. 1.1 million. Ah, e no dear na, why people no fit do am? Na, people fit do am na 1.1 million. Ah, no be say na 3.1 million. No, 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 1.1 million. 1.1 million. This one na, which one we say this one? This one na wrought iron gate. Wrought iron gate. Wrought iron gate, na be something like gold inside. Na gold pan na dey inside so. This one so, so that e go dey reflect. This one na, if you just dey check yourself for inside, you dey see am, go dey show. This one so, na be this one. The material na foreign material. Foreign material. This one so na flower, flower na dey drop for all the material. This one so, this one na 80 cutting. Na be this one. Na be this. How much for this one now? This one na one three. 1.3 million. One three. This one get pass that royal gate. Ah, well, well. Because na the foreign pipe, the foreign this thing. But if the person still call me, me with I fit still talk, I fit still reduce o, and I depend with the way wey take follow me talk. Yes. But na the company, the money wey they put. But if the person call me one on one, I feel okay. Let me see what I can do. Okay. Let me this one. Because this foreign pipe, no fit do We fit use am. You know say all this thing, a back gate. All their material get the material wey they use. This one, if you see the material of this one now, e big pass this one. This one say, this one na 3 by 3. Well, this one na 2 by 2. And this one so, because this one na because of wetin e carry, na make am we dey use this material. Well, no be say we no fit use this kind material, but if we use kind material, e no go too fine. This one so na wetin you go see fine, na e be this. But I hear say some people dey use 1 mm material dey work, 1.5 mm material dey work. No, we no dey use am here, my brother. Na im make am why I dey tell people say before you do anything with me, you go still send your people come, make dem still come confirm, or your engineer, make dem come confirm whether wetin I dey talk na true, na as e dey talk o, na lie. So that make dem still confirm. No be say we go just dey talk am for video say, ah, we dey use 2 mm, we dey use 2 mm. At the end of the day, you come here na 1.5 mm or 1 mm. We no dey do am. Na im make am you send your person come, you come check am. If na 2 mm, e go tell you. If na 1.5, e go tell you. If na 1 mm, e go tell you. Abeg, my people, una know this man before. No be say na person una no know before. Abeg, una give am job. Una know am before. Osabo, I no too much preach. Osabo no be person wey una no know before. E don work for una. E don go una side. Una know am very well. So I see one gate. This one dey. This one na the normal one wey we fit dey do na Ghana one. Ghana gate. Sexy gate. Ghana. Na this one na 450. This one na 450. All through na 2 mm. That be the lowest gate now. Yeah, yeah, yeah. That be the lowest gate. But na quality material o. You know, some people now, they dey like wetin mature. Let me come, we dey do that wrought iron. This thing, if you check now, we get about two wrought iron here. I tell you, because to produce am no easy. Na you the truth. To produce am come out, the money wey dey chop no easy. All this one still dey chop money o, but some people dey like am. Maybe you build tenant house now, you feel okay, let me put this kind gate for them. E go last. No be gate wey you put before 1 year, you dey call welder. This one you go put am, na so you go dey there. Na so maybe you wan dey paint am three times in a year. Once in 3 years. This one so, na you fit dey paint am. Some people dey outside the state now, Lagos, East. They wan give you job. They like your job now. So how you take work for them? Baba, we dey go for them. We dey work for them well well. We don go work for so many places o. I don go Lagos go work. I don go Asaba. I don go Onitsha. I don go Imo. I don go Delta. Delta, dey go Delta well well. You hear me so? Dem dey patronize me well well. Even for this Benin sef, wey I never know for this Benin because of this thing sef, na few. You hear me? Dem really dey patronize me well. I must tell you the truth. Dem dey patronize me well. Okay, my people, una show am love, una show am love. I no talk too much. New person, you understand me? So those wey don give am job, una still dey refer am, abeg. Una see good things wey dey do now. So dey stock now for you. He say he dey ready to deliver for you. Say make you call your number for his screen. Say he go go your site, go take measurement, do your gate without no stress. And don let me know say the lowest gate wey you get for here na this sexy gate wey you get for here. It's now 450,000 naira. Say he say if he reduce o, say he call am, una talk well, say if he reduce. So they show me more gate. Make we dey go. I dey see one wey get a silver panel, big black panel, black panel. Black stainless panel. Black stainless panel. See am so? You see am say we dey see ourselves for inside? You fit even change now, say, ah, me I see the way wey I take dey. You see yourself. I do see am so. All these gates, all of them, all through na wrought iron. Wrought iron. Wrought iron. You no see the cutting? You no see the cutting? E clear, neat. E clear, neat. Ah, everything na neat. How much this gate now? This one na one four. 1.4 million. One four. E get pass that one. This one na one four. This one. Okay, e get pass that golden one. Yeah, e get pass that one. Why e get pass the golden one? Why? If you see am, the pan dey different. The pan, this pan get pass that golden pan. Yeah, this pan get pass that one. Why the cutting? You see the cutting and the material wey see enter. See dey much much pass that one more. You see am so, na that one we take dey do. Okay. You know, dey go. You see am so? This your popular gate wey you dey do. My brother. Anywhere you wan see this gate, those na Osabo do am. Anywhere you for see this. Even for Delta sef, Benin, Edo State, Uromi, anywhere you for see this gate, those na Osabo do am. Na Osabo be the founder of this gate. How you take get this gate sef? My brother, I no be small thing. This gate, eh, na one woman, that the first time wey I enter this block, one woman from Ughelli, na God go bless that woman for wherever where e dey. I know say e go dey watch me now. Let me so, God go bless that woman, bless all your family. Na him introduce me, I don't know where for see am. Na him snap am. Even to get the pan, my brother, at that time, e no easy. I tell the woman say, "This pan, I no gree see am o." He say me I fit go dey find am. I find this pan, use about 2 months take find this pan before I come later see where dem for dey sell this pan. Me believe say this pan wey you see so, this gate wey you see so, anywhere you for see am, my brother, you go know say na me do am. For this Benin, Delta. How much gate now? This one still dey where e still dey. How much? E still dey where e still dey. This one na five, no, na 500,000. Cheap, cheap, cheap. Still dey where e still dey. But if just still follow me talk, I still reduce as I talk am just now. See, another one still dey front sef. Na him dey do am, na him dey run am. Na him dey run am. See another one again. The same price, abi? Na the same price with this one. When we do this one too, you know say na left and right. You fit just say na I like this gate o, na to remove am, carry am go fix am. You get me? So no need to stress say, abeg, tomorrow, next week or 2 weeks. Na make am we dey produce here. So another one still dey. Which one? Which one? Which one? This one na Ghana gate. Ghana gate. This one na upgrade Ghana gate. How much for now? This one na 600. 600. Okay. So my people, I understand say I mean dem dey work for site. You see am say dey work for site. So e get some doors. You see you do door, you do door. I see your doors. Why bulletproof door? Na bulletproof door. Na 2 mm we take dey do am here. If you see the pipe, this door wey you just see so now. If dem wan carry am, na like five people na go carry am comot for ground. This door wey you just see so, wey dey just stand so, everything wey dey na 2 mm. I think na 2 mm na e dey for all this thing. If you dey doubt me, you go, if maybe you wan produce kind door, same person come, make e come check am, or make dem come check wetin we dey do am. Maybe you just okay, do door for me. Make you see wetin we dey talk say we say 2 mm. At the end of the day, na another thing we come dey do for you. You go same person come. You hear me? So me dey like am well well. Sister people come, make dem come still go confirm. How much this door now? This door na that one, 180,000. Okay, if I bring my design, na same price? Yes. 180, abi? Yeah, 180. Any design I bring come, any design wey you come, so far na bulletproof door. I dey tell people say the normal door, me, no be say I no dey do am, but I no dey like to do am. Hear me? So e no dey strong. Even this man wey wan do this door that time, na normal pipe he wan do, na normal door. Na me tell am say, my brother, just exercise patience. If you never still get the money, if na small small dey pay. Hear me? So he come say, bros, he no get the money. I say no. All this kind, you go dey put gura gura door for house wey dey make noise, wey dey your, maybe person get BP, they just put door, you make gburu. E no dey good. Hear me? So e dey cause another thing. Now I tell am say gather the money. I know say to get the money no easy. You hear me? So now it's okay, no problem. Me go dey pay small small. Na so e take dey pay small small. Now I don already pay finish. By the grace of God now, on Monday now they will spray this gate, spray this door. That be the door. Okay, let's go. Na people, na we dey with Osabo Welding Construction Company, like we dey so. Abeg, una patronize am, una give am job. A lot of gate dey. You wan see Ghana gate? Yeah, na see that one. Ghana gate. But you put am for the back. Yeah, yes. Na so the owner take like am. Say you put am for the back. This one na person you. He say he wan make dem put am half. Let me so now we put am. Abeg, una give am job, una give am job, una give am job. Come inside. Let me show. We no dey paint am. This one na square rod. Now we take do everything. If you see the window protector now, e dey different from the one wey dem dey do. I think so. The fine well well na square rod. Now we take do am. Na person get am. How much for one? This one na one large price of this one na 25,000. For one. 4 by 4. Okay, if person give you like six flat, four flat to reduce. I fit say okay, me I remove 1,000. Because na square rod, na 16 mm square rod. While we use 12 mm take do the design. That be this. I see also, see this, see this thing fine. Come show me this thing. This door. Na you use one for your office. My brother, na me do am o. All this one na. My brother, welding work don high o. Imagine this one, you enter your parlour, your parlour. This one enter your parlour. They design your chair, your table. Imagine. Wow. I will do this thing for my parlour. I need one. See am so. So my people, una go Osabo for anything you want. Gate, standing tank. Hey, standing tank, mo go get standing tank dey. We like standing tank. So I go back. What, people dey build stuff for their house. Outside their, they like this kind of for their store, abi? Yeah. How much is that one? How much? 40,000, 40,000. And go back. 40,000 large price. 40,000. But person wan give you many one, if you see the joke. Na small small reducing. Okay. Because the money no dey dey. Okay. I dey see Andre, one Andre wey dey paint. Yes, na one of my customer own. One of my customer, na him call me say you need am. Okay. Say you want make dem put am for your house. I don't know spray am so. Na so we spray am. Oh, you understand say na spray we spray am so. How much you do Andre? This one wey you just see so. Only this one here like this. Na 70,000. Only one. Only one. As e dey, this one na galvanize o, we no dey use normal pipe o. I tell you so, I fit still show you the sample in many years. I go show you now. Na we dey use, we no dey use. Na make our this thing, we dey tell you the truth. Na galvanize, we no dey use normal pipe wey dem dey use. 70,000. That's, make dem know now. Na 10 feet. Na be 75,000. 10 feet, 75,000. 9 feet, 75,000. 8 feet, 75,000. Make you know. Na make I dey like to tell person say how much you wan pay. 75,000. I want. Okay, I dey see standing tank for here. We get so many standing tank o. Na the one na water. My brother. See, Come, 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 come. What's there? You see this pan? Pan. That my sister wey God go bless, Sister Yuli 30 Biggie, wey Sister Yuli wey dey London. One of my clients just see am wey just dey America. Na him say he like am o. Say this gate, he just like the way the gate dey. You get me? So many people dey Na Madam Julie na him copy take like this so. Yeah, na him take copy. Same gate wey do for Madam Julie. Now I wan do so. We don produce this thing now. E don come out from where we for dey draw am come out. You get me? So we wan start am by the grace of God on Monday. We don start to start. We don dey do am dey go. Understand? So the gate, say na that kind gate na him wan do. You get me? So many people dey like that gate o, but e dear. You get me? So they like that gate. The gate there o. The gate na 1.2 o. 1.2 million. Yeah, that one there. No, na see, simple. No, na see almost the same thing. Na only the pan na. Na only the pan na be different na. Okay, we get standing tank here. People dey like gate wey, some people dey like gate wey open. I see one gate here. Yeah. This one na customer. My people, I get one. Na customer o. Yeah, this one na customer o. Abeg, if person wey do this kind, abeg show the gate person like this, like design. Abeg, in case you like design, you call Sabo, Sabo do this kind for you. This gate fine. E fine. How much the gate now? This one na 700. 700. Fine well well. Standing tank, how much standing tank now? Standing tank still dey where e dey. How much? Na 350. 350. No, no. Downstep. Downstep. Never see comot. Upstairs nko? Upstairs. 30 feet. Upstairs na, no, upstairs oh, na 800 now. For how many tank? Three tank, three tank, 800 last price. All of six tank upward. That one, na we dey call industrial tank. Yeah, okay, from six tank be industrial tank. Eh? From six tank. Yes. From six na be industrial tank. Like the one we do for that man wey dey Ekochodi, wey we go do for Asaba. Na be industrial tank. That one how much now? That one there. That one 2.5, 2.3. 2.5 million. As the case may be, na the way you come say, ah, put extra tank o. We fit really do am, e go be 10 tank. We do am eight tank. Na the way you take talk. Oga, you ready to work? People wan give you job, you ready to work? Oga, we ready to work. If you say we no ready to work, how we wan take do all this kind thing for you? We ready, we dey do the work. We ready to work. Let me come wey we get so many. Abeg, any gate you like for here, you go call your phone number, make you just say, "Ah, Oga, I like this gate o." So abeg, any gate you like for am, you go call am say, "Oga, boy, I like this gate, I need this gate." He go give you. Anything you want concerning gate matter, tank matter, nickel o, everything, dey do the work. Any concern iron work, na Osabo work. You go call am. You understand me so? And you go still dey beg una, una still dey give am job. One people when, how you dey see the work system for Edo Market Blog? How you dey see this thing? About their turn up, they dey massive well well. They dey show me love. I no feel like if they dey show me love. So many of them dey show me love. So many they dey show me love well well. So many dey show me love. Some go just call me, they say, "Ah, they like your work o." E get one man wey call me say he don watch your video, but the money never dey with me. But if I don get the money, I go let you know. Me surprise, after 3 months, abi 4 months, I surprise, he call me. He say he don ready, na me I send my account number. I surprise, he just pay the money. Now we work start. I know say e no easy to believe person. I know e no easy to trust person. But some people, make we still dey like, make we dey trust much more. I know say some people bad o. I know some people bad well well. You go give some people money, they go just carry your money, they go run. You hear me so? While some people, you give them money, they go dey use to dey play. You hear me so? But other one, now we dey try to avoid. We no dey try, we no dey do am. Abeg, abeg, the story of a roadside welder no be better story. Make we use genuine people take work. I don hear the story of a roadside welder. God, no be better story. Roadside welder, e be like taxi wey you enter with load. You come forget your load for the taxi, your load don loss. E come be like bus wey you enter for road, taxi wey you enter for road, you come forget your phone for taxi, e don loss, you no see your phone again. Na make we have to use reliable people wey you know say you know them with somebody. You understand me so? Use them take work. Roadside welder, if you give roadside welder say, "Ah, oga, wetin you do? You no do am well, come correct am." My brother, my sister, na you go use your money go do am. You go call another person wey go do am, because roadside welder, you no go see am for store. If you go meet roadside welder, no be him get the store o. Ah, but na here I for give am the show, na here I for give am the work now. No be him get the store o. That is misery concerning roadside welder. Use quality people take do your work and thank me later. Na make I introduce my give una again and again. In case na the first time you dey see this man, so na Edo Market Blog welder, one of the strongest. You understand me so? Abeg, make una dey give am job, make una dey support am, make una dey refer am. You know say e don work for you. Imagine, you know say many people don refer am, like Madam Julie don refer am. Well, well. Madam Julie gate na dey show me say person say wan do, because you see the gate on my platform, say, "Ah, this gate I like am o, na Madam Julie na do the gate actually." So we go her house. She give us opportunity to go her house. We enter her compound. We talk to her. She recommend Osabo to too many people. Abeg, the misery of a roadside welder may not happen to us in Jesus' name. Amen. Abeg, make we dey use quality people dey do our house. That's why person wey you know, na you go give. Abeg, give Osabo work and thank me later. Share this video, like and comment. Refer Osabo to your people. Nothing we wan talk more than that one. Thank you for watching. This one na Edo State Market Blog.